Hola amigos de YouTube, hoy les traigo una teoría, que a muchos de ustedes les va a interesar, ya que su controversia en estos últimos meses ha sido descomunal. Sí señores, hoy vamos a hablar de los ruidos de armas de DC y Tony. Muchos creen que el espectáculo audiovisual que este causa, es generado por Antonio Barraza gracias a un pulverizador de materia y energía que se encuentra dentro de su garganta. Si bien, es sabido que, hasta cierto punto de su infinita existencia, Tony obtuvo el poder divino y celestial de la imitación de ruidos de la naturaleza, hasta ahí vamos bien. Pero la historia que no se cuenta, es que, Antonio Barraza, fue en realidad partícipe de la revolución bolchevique, en el pelotón T-34 dirigido por el camarada Héctor Boeris. Al concluir la guerra, el general Boeris emprendió su viaje a los montes argentinos como retirada de la guerra, mientras que, Antonio, por su parte, logró dominar el poder divino de la imitación, pero solo el poder de imitar ruidos de armas, como homenaje a su retirado general. Es por eso que Tony puede realizar ruidos de AK-47, FAL, PMM Parabellum, tanque soviético T-34, M-16, M-14 y hasta el ruido de las bombas cayendo sobre Nagasaki. Antonio Barraza luego dominaría estas técnicas y las utilizaría a su favor en la prosiguiente guerra contra la versión maligna de su general, Héctor Boeris negativo. Y bueno amigos, eso ha sido todo por hoy, espero les haya gustado y por favor, suscríbanse a Aboga Posting y no se olviden de tomar agua.